awas hati-hati jalur 1 dari arah barat. Segera masuk kereta api Joglo Semarkerto dengan tujuan stasiun Telawa, Gundi, Salem sampai dengan tujuan akhir stasiun Solo Balapan. Bagi penumpang kereta api Joglo Semarkerto, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda jangan sampai tertinggal di area tunggu stasiun Kedungjati. Jalur 1 dari arah barat segera masuk kereta api Joglo Semarkerto.